Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-fabbrika l-ġdida tal-kumpanija Tolly li tispeċjalizza fil-qasam tal-prodotti ta' sbuħija fiż-żona industrijali ta' Bulebel. Fl-inawgurazzjoni, Dr. Muscat fakkar li dan l-investiment ta' 20 miljun euro ħabat fil-50 sena minn Tolly fetħet il-bibien tagħha f'pajjiżna. Huwa rremarka kif din il-fabbrika li bħalissa qed tħaddem 500 ħaddiem kienet il-viżjoni ta' immigrant Ingliż li 50 sena ilu investa kull ma kellu biex fetaħ kumpanija ta' 50 ħaddiem f'pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega li dan l-investiment seħħ f'perjodu fejn pajjiżna għandu waħda mill-akbar ekonomiji u l-aktar ekonomiji b'saħħithom fl-Unjoni Ewropea. Il-kap eżekuttiv ta' Tolly, Andy Gates, qal li l-aħħar 4 snin kienu tajbin ħafna għall-kumpanija tant li rduppjat il-beħ tagħha. 20 million euro investment here, 20,000 square meters, state-of-the-art facility, a lot of work. We've got pretty strong ambitions. We doubled our business the last 4 years. We became a 50 million euro business, from a 50 million euro business to a 100 million euro business. And our ambitions are to double again. In fact, we set the milestone as a 250 million euro business by 2025. Il-kap eżekuttiv laqgħu wkoll il-ħidma tal-Gvern sabiex tkompli tittaffa l-problema ta' nuqqas ta' ħaddiema fil-Gżejjer Maltin. I mean, it's important to have economic stability. It's nice to live in a country where you see it changing, it growing. Obviously, we're a bit of a victim of our success because as we've grown, we've run out of people. So I think the Prime Minister just announced that he's helping the economy finding ways to bring people so we unchoke any block points as well. Din il-kumpanija tispeċjalizza fid-disinn u produzzjoni ta' reċipjenti ta' prodotti tal-irtok u sbuħija. Qal li l-pass li jmiss l-kumpanija Tolly u li twaqqa' żewġ binjiet oħra li għandha bis-swit il-fabbrika l-ġdida sabiex tibni maħżen ieħor kbir li fuq ikun hemm aktar linji tal-produzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.